Oh, les charmants oiseaux joyeux. Oh, les charmants oiseaux joyeux, comme ils maraudent, comme ils pillent, où va ce tas de petits gueux que tous les souffles éparpillent. Ils s'en vont au clair firmament, leur voix raille, leur bec lutine, ils font rire éternellement la grande nature enfantine. Ils vont au bois, ils vont au champ, à nos toits remplis de mensonges, avec des cris, avec des chants, passant, fuyant, pareils aux songes. Comme ils sont près du Dieu vivant et de l'aurore fraîche et douce, ces gais bohémiens du vent n'amassent à rien qu'un peu de mousse. Toute la terre est sous leurs yeux. Dieu met, pour ces purs êtres frêles, un triomphe mystérieux dans la légèreté des ailes. Atteignent-ils les astres? Non, mais ils montent jusqu'aux nuages. Vers le rêveur, leurs compagnons, ils vont, familiers sauvages. La grâce est tout leur mouvement, la volupté toute leur vie. Pendant qu'ils volent vaguement, la feuille est immense et ravie. L'oiseau va moins haut que Psyché, c'est l'ivresse dans la nuée. Vénus semble l'avoir lâché de sa ceinture dénouée. Il habite le demi-jour, le plaisir est sa loi secrète, et du temple que sort l'amour, c'est du nid que vient la mourette. L'oiseau s'enfuit dans l'infini et s'y perd comme un son de lyre. Avec sa queue, il dit nani, comme Jeanne avec son sourire. Que lui faut-il? Un réséda? Un myrte? Une ombre? Une cachette? Esprit, tu voudrais Véleda? Oiseau, tu chercherais Fanchette? Colibri, comme l'Ithuriel, appartient à la zone bleue. L'ange est de la cité du ciel. Les oiseaux sont de la banlieue.